Mae'r sgiliau iaith Gymraeg wedi helpu un swyddi ym mhob swydd wedi cael. Mae'r ffaith bod fi wedi bod yn gallu siarad Cymraeg a yn siarad Cymraeg yn naturiol gyda pobl wedi bod yn extra bonus i pob cyfweliad wedi bod yno. Mae gallu siarad gyda'i clientyd yn Gymraeg yn helpu nhw, achos ambell weithiau maen nhw'n teimlo'n anghyfforddus yn siarad yn Saesneg. Yn enwedig yn y byd busnes. So mae gallu siarad yn naturiol yn Gymraeg gyda pobl wedi helpu. Mae sgiliau iaith Cymraeg yn castell llaw yn bwysig. Cymunedau Cymraeg ni, wrth gwrs, ni gyd tator i'n rych i roi raddau. A fi'n credu mae lot yn cwsmeriaid ni a'n cyflenwyr ni. Felly bod nhw'n twymo bach yn gynt i rwy'n sy'n siarad Cymraeg. Dyw e ddim angen reidiol, wrth gwrs, ond bydden ni'n awgrymu fod yn bwysig i ni fel cwmni. Mae'n rhan o'n diwylliant ni. Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig i fi bob dydd o'r siarad cleifion, cyfieithu'r doctoried pan fod angen. Mae siarad iaith cynta da'r cleifion yn hollol bwysig mwyn i nhw ddeall, a maen nhw'n cyfathrebu'n well a rhoi teimladau drosto'n well. Hyd yn oed mae plant yn gallu dweud beth sy'n rhoi doler iddyn nhw, beth sy'n dos, beth sy'n boenus trwy dangos neu yn eu iaith nhw, sef y Gymraeg. A falle bod nhw ddim yn deall Saesneg ac yn gallu explaino i'r doctor yn Saesneg beth sy'n bod yn nhw. So mae'n bwysig i bobl i siarad y iaith Gymraeg. So fi'n credu mae sgiliau Cymraeg yn rhan eitha mawr o gwaith ar y foment. Ar y foment fi'n gweithio yn Tregaron sy'n ysbyty cymunedol. A mae rhan fwyaf y patients ni dydd i dydd Cymraeg yw'r unig peth maen nhw'n siarad. So mae fe'n helpu gyda, os maen nhw'n dod mewn iddo ni a adre maen nhw'n siarad Cymraeg a sim lot o Saesneg i gael, rhai weithiau mae'n helpu os ni jyst yn mynd mewn a cael chat fach da nhw yn y Cymraeg. So gallen nhw gweud unrhyw beth sy'n boddran nhw neu unrhyw beth maen nhw'n moyn gyfynnu, ond so nhw'n cweit yn siŵr sut i ffurfio fe yn y Saesneg. A fi'n credu mae'n neud nhw teimlo bach mwy cartrefol wedyn ni yn yr ysbyty. Mae nifer o Manteision yn weithio'n Sir Gar. Mae'n ardal brydferth gan i fyw, mae treithau dad ni ar yn step yn drws. Dwi ddim mor fysi a byw mewn ddinas mawr. Mae dyn ni lot i gynnig. Mae cwmnïedd mawr dyn ni, mae cwmnïedd bach gyda ni fyd. Mae lot o gyfleoedd da i bobl yma. Dim jyst yn y gwaith, ond tu allan yn y gwaith hefyd. Fel fi'n trio siarad gymaint o Gymraeg, fi'n gallu bobl yn y gwaith. Mae'n helpu adladu perthnasau. Ond hefyd, pan ni'n dod o bobl mewn i'r ardal sydd ddim yn siarad Cymraeg, maen nhw'n mwynhau dysgu am y Gymraeg, maen nhw'n mwynhau dysgu am hanes yr ardal. Os mae cwsmeriaid yn dod i aros, ni wastad yn sôn am hanes yr ardal lleol, fel mae'r iaith yn bwysig i ni, a mae hwnna'n selling point fach i ni, i beth sy'n ei wahanol felly i gwmnïoedd eraill. Dyna ni'n gwmni ddwyieithog, so mae pob ffurflen ni'n neud yn Gymraeg a Saesneg, mae croeso i bawb i siarad yn Gymraeg a Saesneg, a ni'n annog hwnna. O ran iaith, mae iaith y gwaith, mae rai pobl yn siarad Cymraeg yn siarad Saesneg, mae rai pobl yn siarad hanner, ond ni'n annog yn y gwaith. Mae'n rhywbeth, mae'r ardal yn ardal Gymraeg iawn, a ni'n ceisio annog nag ymysgu'n bobl ni. So mae sgiliau iaith Gymraeg yn hanfodol i fy swyddi un ysbrec. Fi'n gweithio fel rhan o'r tîm cynnyrch, mae ambell aelod yn siarad Cymraeg sy'n ni, ond ddim pob un, oherwydd bod sgiliau datblygu we yn bryn ar hyn o bryd. So mae hwnna yn bendant yn ddiwydiant byddwn ni'n annog pobl i edrych mewn i. Yn sicr. I fi'n defnyddio y Gymraeg o ddydd i ddydd mewn e-bus ar lafar yn y swyddfa, ond hefyd yn siarad gyda pobl allanol. Felly mae cael sgiliau Cymraeg wedi bod yn ddefnyddiol tu hwnt. O ran cyfleoedd i bobl ifanc, mae yna amryw o prentisiaethau gyda ni. So mae rhai digidol dyn ni, newyddiaduriaeth a cyllid. So, ond ni hefyd yn cynnig profiau gwaith. Mae'r Gymraeg yn rhan hanfodol yn swyddi, a fydden ni'n gweud bod fi'n mwynhau, achos beth sy'n brifysgol o'n i'n defnyddio fe gymaint. Ond ar ôl dod nôl i fan hyn, sa'i erioed i defnyddio'r Gymraeg gymaint a fi'n dwlu nhw. Mae'r Gymraeg yn hollol bwysig i gyfer ysbrec, a fi'n credu bod e'n bwysig i gofio ni, ond hefyd trio deall sut i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd a cynulleidfaoedd sy'n ymwneud llai gyda'r Gymraeg, ond hefyd i ddod yn nhw i ymwneud yn fwy gyda'r Gymraeg. Mae hwnna'n dasg bydd rhaid i ysbrec edrych arno, a bod mae'n dasg mae ysbrec yn edrych arno ar hyn o bryd hefyd. Heb os nac o'n i bai, heblaw am y Gymraeg, dwi ddim yn credu bydden ni wedi ffindio swydd dwi ynddo nawr a yn y gorffennol, really.
o fewn Sir Gar. Dwi'n credu bod e'n hollol anfodol bod y sgiliau iaith Cymraeg gyda chi. Fi'n credu mae gallu bod siarad Cymraeg yn peth da iawn i cael. Yn wedi mynd am swyddi achos mae lot o'n gofyn nawr bod ti'n siarad Cymraeg. Gan bod, i fod yn onest, bydde fi'n gweud mae hanner o'r cwsmeriau fi'n delio gyda pob dydd yn siarad Cymraeg ni'n gofyn ydy ti'n siarad Cymraeg a ni'n cael y sgwrs wedyn yn Cymraeg. So fi'n credu bod chi wneud hynna gyda nhw, y pethau i ti a hefyd wedyn efo cwsmeriau sy'n dod mewn a i cadw'r iaith yn mynd. Yn wedig ardal hyn, mae llawer o subcontractors ni'n siarad Cymraeg a ti'n neud y bythynas wedyn ni. Maen nhw'n tueddu dod nôl i gweithio ydych chi, maen nhw'n gwybod bod chi'n siarad Cymraeg.